ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Вай «Аль-Кабаиру», даккхий къинош аьлла долу жайна доьшуш ду вай, الكبيرة الرابعة, доьалгӀа доккха. Иза ترك الصلاة, ламаз дитар ду. Ламаз дитар уггар даккхий къиношех. И ширк дӀадаьллачул тӀаьхьа, Делаца накъост лацар дӀадаьллачул тӀаьхьа, шолгӀа уггар даккхий къиношех доккха ду и, лекха хилла волчу АллахӀ лардойла вай. И ламаз, и де бусулба динан богӀамашех богӀам бу и, шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа шолгӀа далош ду и, бусулба дин ислам пхи хӀуманна тӀехь доьгӀна ду, дуьххьара шахӀадат, шолгӀа ламаз ду аьлла. И ламаз, и АллахӀа фарз диллина тӀедуьллучу хенахь, вай бусулба нахана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лакха стигала хьала а ваьккхина, циггахь АллахӀа фарз дина тӀедиллина ду. Эцо гойту и ламаз дозалла, тӀаккха и ламаз кхечу Ӏамалша Дала дисина долу шен фарзша Жабраил малик вахьа а доссош даийтина ду, амма и ламаз фарз тӀедуьллуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала хьала а ваьккхина, цу хенахь фарз дина тӀедиллина ду аьлла. Цо гойту и ламазан къаьстина дозалла хилар, иза цхьанне таге, цхьанне кепара и Ӏаддита бехказло ца хилар, Дала дуккха а бахьанаш, аьттонаш бина, хьо цомгуш валахь, хьайн аьттоне тера ламаз де аьлла. ТӀаккха кхераме валахь, боьдуш дина, дӀатевжина дина, хи дацахь, таяммум дан, массо а кепара и ламаз дан аьттонаш бина, АллахӀа дайдина, некъахь валахь, ламаз тӀе оза дац да, амма цхьанне кепара мел вочу хьолехь валахь, цхьанне кепара и ца деш, тӀера доккхуш хӀума дитина дац лекха хилла волчу АллахӀа. ТӀаккха эцо гойту и ламаз АллахӀа фарз диллина тӀедиллина ду. Иза ламаз дар бусулба стаг хилар, и бусулба керста къастош волу Ӏамалшех цхьа Ӏамал хилар, и ламаз дуьтуш верг, и ламаз я деш валахь шайн хеннахь ца деш, муьлхха цхьа дуьненан бахьанаш долуш и ламаз хенаш лар ца еш верг, иза уггар даккхий къиношех къинош латош хилар, иза жоьжахати чохь АллахӀа цунна Ӏазап лур долуш хилар, дуккха а аяташ, хьадисаш ду, лекха хилла волчу АллахӀа лардойла вай и къиношех. ТӀаккха цунах Дала Къуръан тӀехь боху, ламаз дуьтуш болчаьрга: «فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا». Дика нах, пайхамарший, Ӏалайхимуссалату вассалам, бийцинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа догӀуш долу аятехь, царна тӀаьхьа цхьа вон нах, цхьа вон тӀаьхье йиира, أضاعوا الصلاة, ламазаш лар ца дора цара, ламаз шай-шайн хенахь ца деш, ламазаш Ӏаддуьтуш, واتبعوا الشهوات, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а безна, дерриге а и хьарам къинош летош, цхьа тӀаьхье йиира царна тӀаьхьа, оцу дика нахана тӀаьхьа, فسوف يلقون غيا. Иштта и ламазаш лар ца деш болчарна, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьахӀиттина болчарна, царна гур ю-кх жоьжахати чохь и غيا боху, цхьаболу Ӏеламнаха иза дакъазло, жоьжахати бохург ду аьлла, къаьсттина и жоьжахати чохь цхьа боьра, цхьа меттиг ю аьлла, кӀорг, уггар кӀорге чохь, ткъа лекха хилла волчу АллахӀа лардойла вай. Ткъа и жоьжахати ю аьлчи, кӀеззиг хӀума дац и, амма оцу жоьжахати чохь кхин уггар кӀорга меттиг хир ю аьлчи, эцо гойту и ламаз дитар мел доккха къа ду. Кху аятехь тӀаккха билгалдаьккхинарг и ламаз дерриге Ӏаддитар аьлла дац, أضاعوا الصلاة, и деш валахь шай-шайн хенахь лар ца еш, цунна бан беза тӀе тидам, ларам, и ца бар, тӀаккха лекха хилла волчу АллахӀа лардойла вай. Кхечу аятехь Дала боху: «فويل للمصلين», ламаз деш, амма хӀинца хьахор долу сифаташ долуш, шеца и ламаз деш валахь, хӀара сифаташ долчарна дакъазло ю, жоьжахати ю аьлла. И муха ламаз деш валахь, «الذين هم عن صلاتهم ساهون», и ламаз шай-шайн хенахь лар ца деш, и ламаз бан ма безза, тӀе тидам ца бохуьйтуш, и валахь, иштта деш далахь, и ламаз царна дакъазло ю, жоьжахати ю, «الذين هم يراءون», я ламаз дечу хенахь, и ламаз нахана гайтархьама, Делан дуьхьа доцуш, АллахӀан дуьхьа доцуш, кхечу бахьанина и ламаз деш валахь, тӀаккха дакъазло, жоьжахати ю цунна, «ويمنعون الماعون», иштта и Нахана и маӀун бохург цхьаболу Ӏеламнах закат ца луш, закат юхатугӀуш нахана сагӀина хӀума ца луш верг аьлла ду. Кхечу Ӏеламнаха тафсир дина, иза и маӀун бохург лулахош цхьа ехча юхалург хӀума ца луш верг аьлла. ТӀаккха хӀокху аятехь вайна къаьсттина хьахо лаьаш дерг, и ламаз шай-шай хенал лардеш воцург, и хенал тӀаьхьа тоьттуш, цунна тидам ца бечарна жоьжахатехь, жоьжахати хир ю царна, дакъазло хир ю аьлла. ТӀаккха лекха волчу АллахӀа лардойла вай. Юха кхечу аятехь Дала боху, жоьжахате бахана нах цаьрга хаьттинчу хенахь: «ما سلككم في سقر؟» Маликаш, шу жоьжахати чу дахкар, чу кхиссар бахьана хӀун ду аьлча, قالوا, цара эр ду-кх, и бахьана хӀун ду тхо жоьжахати дахкар аьлла. قالوا لم نك من المصلين, ламаз дечарах дацара тхо, ламазаш деш дацара тхо аьлла. ТӀаккха оцо гойту и ламаз дар мел коьрта хӀума ду, и ламаз дитар мел даккхий къиношех доккха къа ду. Тахана дукха нах бу, бусулба, ахь дӀахаьттича бусулба ву олуш, амма Дала тӀедиллина фарз кхочуш ца деш. Бусулба волу стаг бусулба ву бохург ду, и АллахӀ де бохург дар, цо ма де бохург, цо хьарам динарг Ӏаддитар, бусулба хилар иза ду. Бусулба дин чу валош волу дош а, АллахӀ цхьаъ хилар тоьшалла дар, и АллахӀ цхьаъ хилар тоьшалла дар, цо мел дина долу амар кхочушдийр ма ду, тӀаккха цо хьарам мел динарг Ӏаддуьтур ду аьлла ду. ТӀаккха бусулба волу стаг муха хир ву, Дала хӀара хӀума фарз дина тӀедиллина ду шуна, хӀара Ӏаддитахь, АллахӀ, ас шуна Ӏазап дийр ду аьлла долу амар бусулба стага и кхочуш ца деш муха дуьтур ду. ТӀаккха оцо гойту и стаг бусулба дин чуьра, бусулба хилар дуккха генаваьлла хилар. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха хьадисашкахь дийцина ду, тӀаккха хӀокху хьадисехь: «العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر». И керстаналлин, керстанахана, бусулба нахана юкъахь долу хӀума, и къастош долу хӀума, и барт, иза ламаз ду, «فمن تركها», и ламаз дитинарг цо керстаналла дина аьлла. Пайхамар асхьабаш, АллахӀ реза хуьлийла царна, «لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة». Цхьа а Ӏамал и Ӏаддича керстаналла ду аьлла хеташ ца хилла царна, ламаз доцург аьлла. Амма и ламаз Ӏаддича, и стаг керстаналли чу вуш ву аьлла, ойла, кхетам хилла церан, иштта хеташ хилла царна аьлла. Ибн Хьазм, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо аьлла-кх: «لا ذنب بعد الشرك أعظم من ترك الصلاة». Делаца накъост лацар, ширк дӀадаьллачул тӀаьхьа кхин доккха къа дан ма дац, ламаз дитарел, шен хан дӀаяллалц, и хан тиллалц. «وقتل مؤمن بغير حق», я бакъо йоцуш бусулба стаг верал, эцу шиннел кхин доккха къа дан ма дац, ширк дӀадаьллачул тӀаьхьа аьлла. وروى همام: نبأنا قتادة عن الحسن عن حريث بن قبيصة قال: حدثني أبو هريرة رضي الله عنه. Аби ХӀурайрас дийцина аьлла, дийцина цара хьадис. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар элар: «أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته». Къематдийнахь уггар хьалха цуьнга хьесап дийр дерг, цунна барт хоттар берг, иза цуьнан Ӏамалшех ламаз ду. «فإن صلحت», нагахь санна и ламаз цунна кхочуш хиллехь, «فقد أفلح وأنجح», декъала хир ву и, «وإن فسدت فقد خاب وخسر», нагахь санна и ламаз цунна доьхна хилахь, и ламаз цунна кхочуш ца хиллехь, тӀаккха дакъазвер ву, эшамехь хир ву аьлла. ТӀаккха цо хӀокху хьадисехь билгалдоккху, уггар коьрта Ӏамал, уггар хьалха барт хоттар берг ламаз ду. И ламаз цо лардина дацахь, ламаз цо кхочушдина дацахь, тӀаккха дакъазваьлла ву, кхидӀа Ӏамал, цунна кхидӀа Ӏамалш цхьа а пайда бийр болуш ца хилар. И ламаз цунна нийса далахь, и ламаз цо кхоччуш лардинехь, диснарг АллахӀа шен къинхетамций бусулба нахана гечдийр ду, шен къинхетам бийр бу. Амма и ламаз доьхна лардеш вацахь, цунна дакъазло, жоьжахати ю-кх, АллахӀа лардойла вай. Кхечу хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله». АллахӀа суна амар дина-кх нахаца тӀом бар, аьлла. Цара шахӀадат дала даллалц, АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла, цара тоьшалла даллалц, وأن محمدا رسول الله, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан элча ву аьлла, тоьшалла даллалц, ويقيموا الصلاة, цара ламаз даллалц, ويؤتوا الزكاة, цара закат даллалц, فإذا فعلوا ذلك, цара и кхочушдича, шахӀадат далийча, ламаз дича, закат делча, тӀаккха шайн فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. И цара кхочушдича, шайн цӀий, даьхний лардина цара, ислам цул тӀаьхьа церан цӀий, даьхний хьанал хуьлуш дац, ислама бакъонций бен аьлла. Кхин церах цхьа хӀума а даьлла, АллахӀа эцу шариӀатехь юха и стаг вен мега аьлла, цунна даьхний хьаэца мега аьлла, хӀума даьлла дацахь. Церан хьесап Далла гергахь хир ду. Нагахь санна ламаз деш, шахӀадат далий ламаз деш, закат деш валахь, бусулба стаг ву, а даг чохь церах иштта дацахь, царна хьесап АллахӀа дийр ду аьлла. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم, юха жайна яздинчу тӀаьхьарниг даладо, пайхамара МуӀазе аьлла: ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله إلا حرمه الله على النار. Цхьа а лай ма вац, ша АллахӀ воцург кхин Дела ма вац аьлла тоьшалла дина, Мухьаммад цуьнан лай ма ву, цуьнан элча ма ву аьлла тоьшалла динарг, إلا حرمه الله على النار, АллахӀа иза жоьжахатина хьарам вина бен аьлла. Иза متفق عليه хьадис ду. ТӀаккха тӀаьхьарниг, فمؤخر الصلاة, хӀокху жайна яздинчо боху, ламаз тӀаьхьа тоттуш верг, عن وقتها, шен хенал, صاحب كبيرة, доккха къинош, доккха къа латош верг ву и, وتركها بالكلية, дерриге ламаз Ӏаддитар, يعني الصلاة الواحدة, цхьа ламаз, масала, цкъа а ца деш, даимна дерриге цхьа ламаз цо Ӏаддитинехь, كمن زنى وسرق, зина дина, хӀума лачкъош санна, иштта даккхий къинош къа латош ву и. وترك كل صلاة أو تفويتها كبيرة. Дерриге ламаз дитар, я дерриге ламаз Ӏаддитар, лар ца дар, иза даккхий къиношех доккха къа ду. فإن فعل ذلك مرات فهو من أهل الكبائر إلا أن يتوب. Нагахь санна юха-юха и ламазаш лар ца деш и валахь, иза даккхий къиношех леточерах ву и, тоба даллалц. Нагахь санна и ламаз Ӏаддуьтуш лар ца деш и валахь, فإن لازم ترك الصلاة فهو من الأخسرين الأشقياء المجرمين. Иза эшам хилла, даъазваьлла, зулам динчерах, бохам бинчерах ву-кх аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисашкахь, аяташкахь, хьадисашкахь дуккха Делах тешаш бусулба нахана дуккха билгало хьехар ду, и ламаз, и дитар, лар ца дар, шен-шен хенахь ца дар, и мел доккха хилар, кху аяташ, хьадисаш билгалдоккху. Лекха волчу АллахӀа ийман диллина, и АллахӀа амар кхочушдеш, Дала тӀедиллина долу фарзаш кхочушдеш, цо хьарам дина долу хӀума, цунах гена долуш Ӏаддуьтуш, шайн лайшех дойла вай, иштта вай хилча, АллахӀ вайн даимна чекхъер йолчу ялсамане ю кечйина. АллахӀ вай шайн къинхетаме ялсамане кхойкхуш ду. Вай мостагӀа, массо а адамийн мостагӀа долу иблис, иза АллахӀа неӀалт аьлла долу, иза адам галдаьккхина шеца жоьжахате дахийта, вай АллахӀна Ӏеса хилийта къахьоьгуш ду. Цундела хӀора бусулба стагга Дала бохург дина, и иблисан тӀаьхьа ца хӀуттуш, и АллахӀа бохучу некъа тӀехь нисвала веза. Лекха волчу АллахӀа ша бохург деш, шен муьтӀахь болу лайшех дойла вай. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.